Dentro di poko ta introdusí den nos sentro di siudat e asina yamá parkeermeters i a kaba gremionan komersial a vosiferá nan preokupashon riba e tópiko aki. Pero asina mes ta bon pa tende di esnan ku ta eksperensiá diariamente situashon di parkeo den nos sentro di siudat. Durante dia mi a sali bai den kaya pa averiguá e opinion públiko. Introdukshon di parkeermeters den sentro di siudat tin hopi hende preokupá. Awe nos ta den Kaya Grandi pa kombersá ku e komersiantenan i esnan ku ta hasi uso di e fasilidatnan rònt akinanan pa parkeer nan outo. Nos ta kombersá ku nan pa haña sa kiko nan ta pensa di introdukshon di parkeermeters. Bèrdat ku nos tur mester di un lugá designá pa e empleadonan di Oranjestad, Downtown Main Street, Pa nan por para y asina nan por bay traha. Pasobra e tuma bo mas o menos un diescinco minuut pa core rond pa haña un parkeerplaats. E ora ey si nan ta bay pone un parkeermeter e ora ey esey ta bo tin cu paga p'e. E costonan ta subiendo. Awo pa clientenan cu ta bin bishita bo, bo ta kere cu esaki lo tin efecto? Pa e clientenan E ta afectando Main Street caba dor cu nos no tin lugar pa para bo auto. Mi auto ta un di nan cu awor a kibra den dje caba recientemente. Dus, e no ta leuk cu bo ta riba Main Street, bo kier shop anto bo mente no t'ey, pasobra bo tin cu core bai bek bai check bo auto. Dus ainda nos tin un problema masha grandi mes ku parkeer i si tin algun luga designá pa e klientenan ku e trahadornan di Main Street, Downtown, e lo ta hopi leuk. Pero e manera ku nan nan e idea ku nan tin kaba ku nos ta bai ta para pagando pa pa para bo outo, ya, esei ta un tiki dimas. E propio komersiantenan tambe ta hopi preokupá. E ta bai hasi asina mas difísil pa tur hende bin playa hasi shopping. Paso esnan ku ta bin playa nan ta bin di serkano. I un hende ke kana pa motibunan di e hendenan ku nan maldatnan i Kos ta difísil kaba. Infrastruktura no ta kla i mi ta wak masha masha negatif di mi parti. Hende no mester mas gasto. Aina e kos ta i e ta bira un un gasto públiko innesesario. Pasobra esnan ku tin auto kinan primordialmente empleadonan, bon bo kita di nan pone nan auto pa kuminsá un tin lus anochi, dus tur hende ta bai kas na tempu. Pero wat betreft e tráfiko ta horible, nan no sa unda pa bai pone nan auto safe i ku Pa paga pa pone bo auto, ya. Mi no ta kere, esaki ta algo personal, mi no ta kere ku nos tin ku impone un gasto adicional ariba pueblo. Aunke ku e tópiko di parkeermeters no ta un diskushon resien, asina mes tin algun persona ku no tabata sa di dje. Mi ta hopi honesto ku bo, mi no ta ta sa di di parkeo serka òf algo. Ami mes no sa. Ok. Bo ta sinti ku tin ya kaba un difikultat pa parkeo den sentro di siudat? Hopi tempu kaba. Nos tin mas ku dos aña bringando ku e tokante parkeo. Mi mes tabata tin un ofisina i lugarnan ki banda. Mi mester a verhuizen kinan, muda otro kaminda pasobra e imposibel pa trese produkto. I ademas ku tienda mes ta difisil pa bo baha bo merkansia ora e karga ta yega. Ta un fatal. Awor nan ke bai introdusí na febrüari e parkeermetersnan na unda ku bo tin ku bai paga pa bo para bo outo na sierto kamindanan den kaya. Bo ta kere esaki ta un bon opshon? Sin palabras. Kisas bo tin un otro solushon òf un otro pensamentu pa resolvé e problema di parkeo den sentro di siudat? Mi ta kere nan lo mester a pensa prome ku nan a hasi e proyekto, nan mester a buska lugánan o espasionan, kumpra nan i traha parkeonan públiko pa e turistanan i pa e lokalnan tambe. Ke men e solushon ta buska un par di lugánan serka di e kaya prinsipal pa e hendenan por para su outo anto nan por bin den e kaya. Ora ku tin ku paga pa parker bo outo un kaminda, bo ta kere esaki ta bay stroba bo klientenan yega bo negoshi? Sigur ku si. Tin so wak tur e mayoria di e di e E comerciantenan cu tin tienda den e area aki tambe tin tienda den otro areanan, manera den e mallnan banda di Palm Beach. Ke men y aya banda bo ta haya parkeo por nada. Ke men e hendenan ta bay tuma decision di si paga of bay den e otro lugarnan. Esey tambe ta bay stroba un tiki. Ya, tin biaha tur cos ta cultura ke men hende ta costuma, depende tambe cuanto bo ta bay paga p'e y con safe bo auto ta bay ta. Esey tambe ta hunga un rol basta grandi. Conversando cu otro comerciantenan mas cerca di Royal Plaza, nan ta teme e tendencia cu clientenan lo opta pa bay cumpra den otro area, mirando cu e situacion di parkeo ta mas structura y sin costo adicional. Aunke mester agrega si, cu e prome fase en berdad ta den centro di ciudad, pero intencion ta pa instala parkeermeters tambe den e area di high-rise hotels. Nos ta sigui monitorea e situacion aki pa informa debidamente.